Räägime siis sissejuhatuseks sellest ootamatult saabunud talvest. Et mis see teeb inimese ja loodusega, kui ühel hommikul ärkad üles ja paks lumi on täiesti ootamatult maas? Üllatab kõigepealt inimest. Mind küll on üllatanud. Aga no üks vanarahvas teadis ka, et ööl on 9 poega, kui sügisest jutt on. Ja see ei jälle tea, millega võib päev alata. Ärkad hommikul üles. Tavaliselt on nii, et lehed on maas ja lumi saab peale, aga seda on nüüd viimastel aastatel üsna mitmel puhul olnud, et lumi on maas ja lehed saevad peale. Kõik on teistmoodi hoopis. See on huvitav. Meil on 18. detsembril psühholoogiakonverentsil plaanis teiega rääkida vaikusest. Mis see vaikus või kuidas seda võiks lahti seletada? Inimese jaoks, kes ei ole veel vaikuse peale, olulisuse peale väga mõelnud? No kui nüüd tahaks panna inimest selle peale mõtlema, siis võiks mõelda selle peale, et vaikust võib samastada rahuga. Nad on ikka oma vahel väga tihedasti seotud. Ja vaadake seda maailma praegu. Kui väga see vajaks vaikust, selles mõttes, missugune hullunud on see maailm, siin ei ole üldse rahu. Me eestlased oleme õnnelik rahvas selles mõttes, et meieni, ma ei tea, kas veel või pole üldse jõudnud niisugused ärevad ajad, nagu me näeme neid igasuguste telekanalite ja ajakirjanduse ja üldse meedia kaudu oleme kursis, mis toimub ikka teistes riikides. Missugused missioonid, missugused sõjad, missugused demonstratsioonid. Sellest peaks hakkama peale. Ja see, et haiglas näiteks vajatakse rahu, seal peaks olema vaikus, peaks valitsema vaikus. Aga ta peaks valitsema ka ikkagi tervete inimeste keskkonnas. Mul on mõned sõbrad. Me naljatamisi kutsume ennast vaikuse parteiks. Nii et ma olen ka parteilane, ma ei elus ühtegi parteid küll. Niimoodi külastanud kunagi ühessegi parteisse kuulunud, aga meie vaikuse partei, see on niisugune naljaka pooleks tehtud või lepitud õieti. Aga kui me kokku saame, meid ei ole palju, mõned. Kui me kokku saame, siis me meenutame seda alati, kui hea on vestelda ja kui hea on suhelda vaikuses. Ja ega vaikus ei ole ka midagi niisugust, mis peaks alati igal pool valitsema, üldsegi mitte vaikust on mitmesuguseid. Mina olen 10 aasta jooksul kõrvadega elades õppinud vaikuse varjundeid kuulama ja need on väga huvitavad ja väga, see on väga ilus nähtus iseenesest on vaikus. Kuidas saab vaikust kuulda? Tuleb kuulata. Noh, ma ei tea, kui palju mu kuulmine praegu niisuguseid peensusi välja kannataks või esile tooks või mulle omaks tooks, aga ma olen kuulanud palju vaikust. Sa istud ja kuulad, ega see vaikus ei tarvitse olla siis, ega see ei tarvitse olla hauavaikus. Hauavaikust me võime kuulda kaevanduses. Kaevandus käigus maa all, kus ei ole mingid kajasid, mingisuguseid helisid, siis hakkab natuke õudne. See on hauavaikus, aga vaikuse, kui elus vaikus, kui me praegugi kuulame, me võime kuulata vaikust, aga siin on pritskaevu ja siin on kaugeid tänavaid ja siin on möödujate kõnelusi ja see on see, mis vaikuse ellu äratab. Seda võib mitmesugust olla ja seda ei tohiks kõik unustada inimene, kes nüüd tahaks vaikusega enam kokku puutuda ja õppida teda kuulama, et vaikusel on oma mõõt. See sõltub ikka inimese seisundist ja meeleolust ja igasse meeleolusse ja igasse olukorda ei sobi vaikus. Siis peab natukene elustama teda. See on tore. Ma ei tea, kas te olete kunagi olnud metsas, kui lumi sajab ja ei ole mingeid kajasid. Mets on pehmet, lund täis, mitte mingisugused helisid, mitte mingisugused kajasid.
sa ei kuule üldse ruumi. See sumbub kõik ja siis jääd kuulama, see on üllatav ja kuidagi imelik hakkab siis. Ja. Ma ei ütleks, et sellest minul stress on olnud, aga aikuse stress ei ole sugugi vähem tõsine asi kui mürastress. Siis on tore, kui järsku kuuled kaugel kuskil metsavahi või külamehe koer haukuma hakkab. Oi, süda läheb kergemaks. Vaat vaikusega on just lood. Mit moodi võib temaga suhelda. Aga miks seda vaikust siis sellisele tänapäeva inimesele nagu kõige enam võiks, või mitte vaikust, vaid vaikuse kuulemise oskust, et mida see meile võiks anda? Kes me iga päev sõidame ringi, oleme büroodes, loeme sadu uudiseid, kuulame erinevaid meediakanaleid. No oleks tarvilik küll, kui inimene õpiks seda kuulema. See on umbes nii, et kui sul on muna, jahu ja piima, siis sa saad kooki teha. Aga kui sul on kook, siis sa sellest muna, jahu ja piima teha ei saa. Ja kui sul on vaikus, vaat sellega sa võid teha mitmeid. Sa võid teda elustada muusikaga. Sa võid segada teda kõnelusega, ma ütlen, mitte segada, mitte häirivas mõttes, aga sa võid teda elustada ja rikastada sosinatega ja mitmesuguste meeldivate helidega. Kuulad veepiiskade kukkumist ja kuulad mingit kauget lindu kuskil pargi teel, kus on aken lahti, kui me nüüd toas olevast inimest räägime. Vaadake, mis vaikusega kõik teha saab, mille taustaks ta on. Mille põhjaks ta on. Kui meil seda ei ole, siis me oleme sellest lõbust või sellest naudingust ju kõik ilma jäetud. Et vaikus annab meile võimaluse nautida ja müra tapab väga suure osa sellest maailmast, mis meie ümber on. Loomulikult.